Siyamayse nimbayo ukapimukanya anzira kulongola alakuchonda kuliweza mada hanyoko imwano natanze ibihumbi ijana wiri gusura kuri misuzi munzu atanga inganda kulongola ata naguhamagara ukitaba karame ubwa mbere yikuresha kora guhamagara ukavuga ati pereza ukavuga agafaransa ubu ikirundi cyagufashe wasimutse wasimutse ngenda guhamagara kandi mbino numva ukuntu witaba mada sabwe uragasaba uhenye urashobora guhindura kandi itaba mu gifaransa mada present numva icyo gifaransa urukirikiye nde arundi mugabo muze muvugana igifaransa nawe kari nawe gute arundi mugabo muze muvugana igifaransa nawe bien ndakorera ikona ndakitingo gute nguhamagara ukita mu kirundi uri hehe akora kubona enyo ungaza munyo mbamunyo ndashobora kuguhamagara ukinyegeza munyo vugama hasi umbwire neza impamvu usuzugura njyewe umugabo w'agasuguru atari w'agasuzuguru usuzugura iki ntabwo nagusuzugura wowe usuzugura iki usumzikiwe ntabwo nagusuzugura ntabwo wansuzugura yego mada preza ntabwo sagasuzugura warandihe minerva wandi ukariyo cyane nakwati hora numa wambaka urashobora kwitaba mu gifaransa warandihe minerva shaka ndaguhuragure mbereye ku meza nkubita no ku izuba mbeze nagukubita ntabona nde papa wacu ubu uramuzuwe papa wanjye uramuzuwe papa wanjye nakubise abona injira mu nzu ndakwabise nawukubite neza aho uca uvuga ati mbe icyatumye ndongwa n'umugabo w'imbwa n'icyayi injira mu nzu nakwereka ubudasa ndashobora guhamagara ukitaba mu gifaransa wewe ni umurundikazi wewe injira mu nzu uri hehe ndagukubita wewe basi ndagukubita neza injira mu nzu ndaje ndakwereka ingene bahana imbwa urabona ungana umuryango umugore naramukweye amafaranga ibihumbi ijana kuva unamuzaniye mu nzu kagoma gasuragura imisuzi ku gitanda gusa nabi kamara ubu injya nkarondera ukajya gusa unyawuzuza amawese atangane uri umugore nyange shaka ndaguhonda ndakuhere mbe umuryango wo kwinjira mu nzu wa hehe hona nawe wagiye mada nibesha umuryango shaka ndaguhane ku buryo uvuga ati eba ndahuye n'umugabo we mada umuryango uri hehe ubu ndawukubite ubundi munsi ntuzosubire hanyuma hagira umubanyi n'umwe azana ibizuru ngaha ngo nyanyanyanyanya nca ndegera ku bihe byonda naburofa genda umunyarugombo naburofa na mugore mvuga umutwe umubanyi aza kufyura ibizuru nkubitako afyura ibizuru nkubitako nanzoga mwamuriye mwe uwo mugore mwamurongo uri munsi ndamukubise ngo umunyarugombo reka nkubita umugore nkubitike nkubita imbwa nimwamundongore ngira ndaguhana icara
match yari ya Paris Saint-Germain. yarayivuyemo Reka. Yewe bya bintu. Je nari napariye amafaranga yanjye baca baranje. Hajya rero nirahura n'umukinyi numwe muri turiko wowe uri kurabeca nta mupira n'umwe wiri kuraja kuraba sigaye mbona wirwa mu budemu ugenda ukoma kunyoza abakobwa se cyane nashakaga wa muhungu ahubwo no kumuraba neza tumuhanure uyu azoturumbi shajewe nde mba ndabizi neza gusa ntuzi ibyo ukora nibikiwe mbize mweshamwe abahungu ngenda bahijira umugabo wanje ntawe ntimumuzi kakagabo gakunda kunywa inzoga imborerwa cyane kajya turakaje jewe ndabaha amahera ariko muzomundihire asha bimwe bikoze amahera bisigura ngahe ega amahera arijana n'igihumbi na senkana ngahe turadukubita ijana senkani mukora akazi aya senkani wowe tuma tuvuna umuntu wabandi wewe udakwiza ijana reka tureke bahungumviriza ubuzima tubayemo tuguma twishaye kwibarabara nk'uku kuntu ntabwo ndavyemeye ahubwo idiriboneye tukiri kose turayikora bazi natari 40 tumumukureko sawa ndayemeye muhaguruke tugende ukavuga nk'uko nkuko twabivuganye rero umugabo akiza mwebwe idiri murayizi nkuko twabivuganye agikoroka kofe kuri turi ready ego turamutabira ntango sawa injira rero sinzi ushaka cha jewe uko bigenda kose ngira ndamukomesha uyu munsi ndamuvuna bamumvunire bamuvune ndamukomesha arabeshi ndamukomesha uyu munsi arambona siko yama yankubise sawa Matilda okazuba aheza wijuru kwadata tuzohurirayo aheza wijuru kwadata uwo mutu mugore wanje ni kuye aheza wijuru icyo bijuru hasi wijuru kwadata watete ni watete karibu sheri Inzokea ulikulama. Karibu hiki. Komeraji haruma karibu. Banzu shiri iryo buye hasi karibu. No sinda guhondagura mumenyo. Nta kibazo sheri. Nta kibazo. Guma hamwe sinda kwasiko. Ndabizi nta kibazo. Yeza kwakirira. Guma hamwe. Kanya. Wa mugore. Sabwe. Uyu munsi ngena gukubita inkoni Yesu yakubitswe. Ejo nagutabiye ukoma induru nk'umushinwa. Wari wabikuye. Nta kibazo na kimwe gihari. Yego. Uyu munsi ko igira Maria. Habaye iki? Reka nta kibazo na kimwe gihari jewe ndi tayari. Ndekeribuye. Cyangwa ari kugomora umunye. Oyu bunyeno ya. Ndi tayari. Sawa. Nshaka yinjiye mu nzu umuntu umwe ube wansanze ndakugomora. We nta kibazo genda ndagusangayo sheri wawe. Genda. Izo kera unkurama. Genda ntukubita umutwe ku nzu gende neza. Umutwe waso wanyoko. Uyu mutwe ariko nta kibazo. Genda. Sawa. Umuntu umwe. Ndaje. Uzobe waje ndagutatsamure ndakwatse kuburyo uvuga ati njye narongoye cyangwa narongo. Ndaje. Umuntu umwe. Nta kibazo. Chazi byo bizunga. Ndaje genda. Mama! Nibaguhane. Musubira kuva aho yari yaramahari cyane kubite mu cyane. Manda kubwira ikintu kimwe. Ndagukunda. Kandi uzosubira gukubita umugore wewe. Ntabwo nzosubira. Madame wanjye. Ego. Je t'aime beaucoup tous les jours maintenant. Parce que je ne comprends
pare il suo votre maintenant d'accord ndagukunda Ibifaransa byawe ntabyo nemera sheri nibaguha ntabwo musubira turamwishe